Nyob zoo na yom, hnub no kuj no kawg li thiab na. Hnub no kuj no no kawg li thiab. Hnub no kuj yuav tuaj thaij ib zaj zaj tshoob na yom, ib zaj zaj tshoob na. Ib tug phooj ywg los yog ib tug tij laug na yom, los yog tus kwv na yom, koj lub npe hu tias Laus Laus Ze Ze los yog NJ na yom. Koj kuj tau sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube no hais tias kom kuv hais zaj zaj tshoob piam thaj luam xim ntawd na yom, piam thaj luam xim ntawd rau koj tau mloog na yom. Ces hnub no kuv kuj tuaj hais zaj zaj tshoob uas koj tau sau ntawv tuaj ntawd thiab yom. Cov zaj tshoob ces kuv kuj yuav muab hais rau hauv no, kuv hauv kuv tus YouTube no kuj yuav muab hais ib zaj ib zaj rau hauv no thiab na yom. Tiam sis mas koj kuj hais tias kom kuv hais zaj no no ces kuv kuj yuav hais zaj no thiab yom. Yog koj nyiam thiab tsis nyiam no los yog koj twb sau ntawv tuaj ces kuv muab hais rau hauv no na yom, ces koj tau muab mloog thiab. Yog koj tau pom lawm no ces seb puas nyiam los tsis nyiam na yom. Tsis nyiam los tsis ua cas na, ho nyiam los kuj coj mus tau mloog ua si thiab yom. Ces kuv kuj yuav muab rau hauv YouTube hauv no thiab ces kuv kuj xav muab cia hauv no kom tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv lawv tau saib lawm tom ntej na yom. Kom nws paub hais tias yog peb Hmoob li txuj ci yog yus niam yus txiv yus pog yus yawg lawv li zaj tshoob yog cov no na yom. Ces peb sab teb chaws ces peb hais raws li cov xib hwb thiab qhia peb thiab cov poj yawm txwv koob thiab yus niam yus txiv lawv tau qhia rau yus xwb na yom. Ces ntawm no yuav muab los hais zaj cawv piam thaj luam xim zaj no ces twb yog zaj puag tom cov cawv taug rooj zaj puag tom thib tsib puag tom thib rau ntawd na. Ces nws yuav muaj xws li cawv qheb roog poob plag yom, txo nra dai kaus tas mas ces cawv piam thaj luam xim, cawv piam thaj no ces yog tus cawv tej laus ib txhis tias yog cawv piam thaj cawv qab zib uas yawm yij dab laug thiab kwv tij neej tsa leej twg xav sib zeem los sib zeem no na yom. Tus txheej cawv yog tus no no na. Ces thaum txog tus txheej cawv no lawm ces cov me koob yuav tau hais rau lawv thiab yuav tau ceeb rau lawv hais tias tus txheej cawv no yog tus txheej cawv sib noj sib hlub haus sib ce, yog txheej cawv piam thaj, txheej cawv sib zeem yog tus no no na yom. Ces yuav sib zeem los sib zeem tus no na yom. Ces li ntawd na ces ntawm no ces hais zaj uas zaj tshoob no ces nws hais li no. Tshaj tuaj lawm mog. Hais zoo li kuas, zoo li kuas, zoo li txhiaj chim tseg lias neb mog, neb txiv tuam me koob os, lwm chim tseg lias neb tiag mog, neb txiv los mus lwm me koob os, zoo li ces os xav chim tsum tseg lias kom mog, kom los mus txiv them cov es zoo li cas ces os. Kuv niam los kuv txiv Hmoob pom tom ub kuv tom no, nws yuav noj tshoob haus kos, nws ua neej xwb luag neeg es nws yuav noj tshoob haus kos, nws li muab txuj rau nyob txuj es muab neeb rau lawm nyob neeb os. Nws yuav taug tau liam lwg rwb mi Hmoob txheej tsho thaum ub tes laus tus cag txuj es zoo li ces os muab neeb rau lawm nyob neeb os. Nws li muab tau liam lwg rwb mi Hmoob txheej tsho thaum ub tes laus tus cag txuj cag ci coj los teeb es, nws li ua neeg xwb luag neeg ho. Nws yuav noj tshoob haus kos, nws li yuav ua tau lub pas thawj ntsaj li iab dai li liaj saum nqaj. Nws li ua neeg xwb luag neeg es yuav noj tshoob haus kos, nws li ua tau lawm xwb fam nqaij los puv tais, ua tau dej cawv ntws li yees los puv kho. Nws li yuav yees cuam nyog wb txiv txhia cov ces wb yuav yees li nyog nej plaub xwb nyaj kuv me koob, yuav coj nyog kuv niam ne, kuv txiv Hmoob pom thaum ub thaum no nws kev neeg kuv kev tsav, niam hlob kuv txiv ntxawm. Peb ces peb muaj ne yom, peb sab teb chaws no ces sab teb chaws Luam Npas no ne yom, ces peb yuav muaj tus txwj laug na yom. Yog peb muaj tus txwj laug ces peb yuav hais tus txwj laug nrog thiab na yom. Txog tus txheej caw ntawm qhov no qhov peb caw lawv los nrog peb noj no ces peb yuav caw tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm thiab tus txwj laug no yom. Ces tus txwj laug ces peb hu ua Puj Moog Yawm Huab Txoog no na, ces yog tus txwj laug na yom. Niam hlob kuv txiv ntxawm es, yawm Puj Moog los txiv Huab Txoog, yawm yim kuv dab laug es los no kom txhwb haus kom txhua. Kuv niam los kuv txiv Hmoob pom thaum ub kuv tog no. Zaj no ces yog uas zaj nqaij no sib sua ces yog tus cawv, tus txheej caw piam thaj luam xim na yom, ces yog tus tsum loj uas luam xim ntawd ces koj yuav hais uas niam txiv tom ub tom no na. Zaj uas lub rooj loj kiag nce kiag lub rooj loj no ces koj yeej hais niam txiv tom ub tom no tsum mov na yom. Tom ub kuv tog no tus txheej caw los caw piam tham no mog zoo li ces os. Kuv niam ne, kuv txiv Hmoob pom thaum ub kuv tog no, nws yuav noj tshoob haus kos, nws ua lub neej xwb luag neeg ces nws li ua tau lawm lub pas thawj ntsaj li iab dai li liaj tuaj saum rub zoo li os. Kuv niam ne, kuv txiv Hmoob pom tom no, nws ua neeg xwb luag neeg es, yuav noj tshoob haus kos ces nws li ua tau lawm xwb fam nqhais los puv tais os. Yuav muab tau lawm dej cawv ntws li yees los puv kho ces nws li yees cuam nyog wb txiv thiab cov ces wb yuav yees nyog lawm nej plaub xwb nyaj kuv me koob cov tag kuv niam ne, kuv txiv Hmoob pom tom ub kuv tog no. Nws kev neeg kuv kev tsav, niam hlob kuv txiv ntxawm yawm puv moog txiv huab txuas, yawm yim kuv dab laug, nus tim kuv nus npawg los no kom txwv haus kom txhua lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom ub kuv tom no. Nws tus txheem cawv los piam tsum no mog zoo li ces os. Los no kuv niam ni kuv txiv Hmoob pom tom ub tom no tus txheem cawv ces peb tsuas no lawm ib kho quas ib kho mog zoo li ces os. Peb tsis txhob muab lawm kuv niam ni kuv txiv Hmoob pom tom ub tom no tus txheem cawv piam tham hauv los mus sib phob los sib kho no mog zoo li ces os. Peb los no tag kuv niam ni kuv txiv Hmoob pom tom ub kuv tom no tus txheem cawv no zoo ib pib quas ib pib mog. Peb tsis txhob muab kuv niam ni kuv txiv Hmoob pom tom ub kuv tom no tus txheem cawv hauv tias tham es piam tsum hauv los mus sib thib hauv zoo nkaus, hauv zoo nkaus kuv zoo nraug los sib ntsib no mog phooj ywg zoo los kwv luag zoo. Yog peb ces peb hais lus lus li no xwb na, hais ib sab tod ib sab tod no xwb na. Ces koj hais tus txheej caw piam thaj no thiab koj coj tus luam xim los yog koj coj hais tias tus txheej caw luam xim los yog tus txheej caw cawv laij nyug no yom. Ces koj hais tias piam thaj laij nyug los piam thaj luam xim no ces koj tsuas hais ob sab li no los xaus li no xwb no na yom. Ces kuv tias li no ces toj qhov no mus ces koj kuj mauv rau plaub tug xwm nyaj mej koob Tuam Meej thiab Lwm Meej lawm, ces lawv mam li co mus los yog mam li, qhov no ces tus txheej txheem ces nws los li no yom. Ces nyob ntawm uas Lwm Meej thiab Tuam Meej lawv peb sab teb chaws no ces peb ua li no na, ob tug thiab cov no ces yog tuaj uas zaj txheej caw no lawm no ces Tuam Meej thiab Lwm Meej nkawd ob tug no ces yog Tuam Meej nkawd mauv nyuj, nkawd cob nyuj rau Lwm Meej nkawd no ces Lwm Meej nkawd mus laij nyug no yom. Yog Lwm Meej nkawd cob nyuj rau Tuam Meej nkawd no ces Tuam Meej nkawd laij nyug no yom. Peb sab teb chaws ces peb ua yooj yim li no xwb na. Ces nyob rau nej teb chaws nej ho siv li cas no los nej coj mus siv mus li ntawd, tab sis kuv qhia rau hauv no ces kuv qhia kom yus tej me tub me nyuam thiab xeeb leej xeeb ntxwv lawv tau paub tias peb tus txheej txheem ces peb coj li no na yom. Ces cob nyuj tas li no ces yog lub luag tiag tiag ces yeej yog nyuj ces yeej yog Tuam Meej nkawd na yom. Yeej yog Tuam Meej nkawd ces nkawd cob rau Lwm Meej nkawd mam li mus laij xwb na yom. Lub luag tiag tiag ces yeej yog li ntawd tab sis peb teb chaws no ces peb ua yooj yim ces sib pauv li cas los tau na yom, sib pab na yom. Ces mus laij nyug los txog ces, laij nyug los txog ces txwj laug, peb tus txwj laug, tus txwj laug peb thov ntawd na yom, nws mam li hliv cawv rau uas yawm yij thiab dab laug thiab phij laj hab nus tij nus npaws lawv sib zeem na yom, sib zeem tiav tag lawm no ces peb mam li co tus txheej caw thiab peb mam li tsa tus txheej caw uas haus cawv tuaj mus na. Ces peb teb chaws ces peb ua li no xwb na. Ces hais rau koj, ho yog koj nyiam no los coj pais siv yom, ho yog tsis nyiam no los coj mus mloog ua si twb kuj tsis ua cas na. Ces li ntawd xwb sib ntsib dua na. Lwm zaj tej zaum kuv tseem yuav hais dua ntxiv thiab na, sib ntsib dua. Nyob zoo.